As we've seen, Spain is far from being one big happy family. And the blackest sheep of all in this family is clearly Catalonia, for historical, linguistic, economic, and even sports-related reasons. Again and again, I've heard the Catalans condemned as nationalistic, selfish, and even treacherous, inasmuch as they want to break up Spain. Parece que lo de Cataluña quieren ser de otro sitio, y Cataluña pertenece a España. ¿Y se podría romper España con 4 años más de Zapatero? Ya está rota. Lo único que la puede hundir. Tal y como está la Constitución hoy en día, España se rompe. Si se cambia la Constitución, pues habría que ver hasta qué punto es legítimo lo que los independentistas quieren hacer. Pero hoy por hoy, con la ley en la mano, lo que se pretende hacer es romper España. Why do you think this tension between Catalonia and the rest of Spain has suddenly come to the surface? Catalonia is the dynamo, to a large extent, that keeps the rest of Spain going. And I think what it is, I mean, this is purely a guess because it's the sort of thing, it's so irrational, it's very difficult to give you a precise and specific reason. I think it's to do with the fact that centralism and the idea that Spain might be broken up is one of the kind of staples that the right wing in Spain can always turn to if it's in trouble, if it needs to drum up support. España ha pasado en muy pocos años de ser un país de mentalidad muy impositiva, de las cosas imponerlas, a necesidad de dialogarlas. Aún cuesta mucho esto. Hay un cierto caudillismo, ¿no? Vamos muy bien. España está unida. Una España. Grande y libre. Their belief is almost irrational. It's almost a religious belief in the unity of Spain. And that if you even talk about an area of Spain being a country in its own right, or even just a cultural universe in its own right, because it speaks a different language, for example, then it's like they short-circuit. You know, it's sort of like they cannot take it, and they just refuse it, and they push it out of their minds. And it is a bit like talking to religious people. You know, you get to this point where, you know, God exists and that's it. There is a growing feeling among Spaniards that Catalonia needs to be put in its place. España ahora mismo es una marioneta que está manejada por los catalanes y por los del País Vasco. Va a tener que volver a la derecha a recuperar España. Many Spaniards now look back nostalgically to the years under Franco's dictatorship, when all expressions of national identity, except for that of Spain itself, were rigorously banned. The Valle de los Caídos is the mausoleum in which the founder of the Spanish fascist movement, the Falange, José Antonio Primo de Rivera, and Franco himself are buried. Built by the forced labor of Spanish Republican prisoners, it is also the largest church in Europe, after St. Peter's Basilica in Rome. ¿Por qué venís a visitar pues, este monumento? Es algo muy bonito aquí en España. Simboliza, por ejemplo, también una época en España. Sí, y la época de la guerra civil. La guerra civil y los 40 años de dictadura. Sí, y para los 40 años de dictadura, ¿fueron años positivos o negativos? Depende a quién se lo pregunte. ¿Y se lo preguntó a ti? Para mí positivos. Para mucha gente es un homenaje al franquismo. ¿Es así o...? Pues quizá que sea. Y Franco hizo eso y muy requete bien. ¿Les preocupa a ustedes el tema del separatismo catalán, por ejemplo? No creo que tenga mayor importancia y si llegan a terminar por separarse, pues bueno. Pues no, porque es una España sola y bendito de Dios. Una España grande y libre. But I wanted to know how Spain's politicians defined their national identity, post-Franco. Porque no existe un nacionalismo español. No ha existido un nacionalismo español, existe la idea de una España unida. Lo que existe es un sentimiento nacional español muy fuerte, muy vigoroso. Y yo creo que hay una mayoría de españoles. But is this strong national feeling compatible with the existence of other nationalities within Spain? El nacionalismo español refleja más miedo al futuro, a la tendencia al reflejo de una mayor plurinacionalidad en el marco de la Unión Europea y la pérdida de centralidad de los Estados-nación que los nacionalismos periféricos.
A Espanya és impensable un president del govern espanyol que sigui català. És absolutament impensable un president del govern espanyol que tingui el nom en català. I és encara més absolutament impensable un president del govern espanyol que a casa seva parli en català. El nacionalismo español, comportándose de esa forma tan reactiva frente a las formas de autoafirmación de los otros nacionalismos, está mostrando su propia debilidad. Es decir, ni siquiera hay un consenso en torno a la bandera, ni siquiera hay una letra en el himno español. We still don't know which kind of country we are. We're still discussing which is a nation, the concept of a nation. Can you be Catalan and Spanish at the same time? We haven't resolved this question yet. I asked a famous Spanish writer, Fernando Sánchez Dragó, what being Spanish meant to him. El español es el único ser humano que duda continuamente de su propia identidad. Para un inglés, para un alemán, para un japonés, no es un problema ser inglés, ser alemán o ser japonés. En cambio, el español está en guerra consigo mismo. España, como decía Ortega, es un país que no se ha vertebrado nunca. Y una vez más lo estamos viendo, y eso ha generado ese sentimiento de duda, esa lucha del español consigo mismo, que exteriorizada se traduce en continuas guerras civiles. España, y esto es un frío dato de la historia, es el país del mundo que más guerras universales, que más guerras civiles ha tenido. If Spain was so anti-Catalan, and the Catalans had already started having polls for independence, why didn't Catalonia simply declare independence unilaterally and leave Spain? Claro, la ley es la ley, la Constitución española garantiza y dice expresamente que España es una nación y garantiza expresamente los mecanismos para salvaguardar la cohesión y la unidad del país, ¿no? Si vemos la Constitución del año 78, ahí hay una afirmación rotunda, ¿no?, de la unidad e indivisibilidad de la nación española. Luego se atribuye en el artículo 8 la función del ejército de defensa de la integridad territorial, un artículo que incluso ahí donde está ubicado es excepcional en la Constitución, comparado con otras constituciones, ¿no? Although the Constitution says it's legal to send in the troops if national unity is threatened, Spain is supposed to be a fully democratic country. I asked Senor López Tena, a leading legal expert, how realistic it was to expect the army to step in. All the Spanish option of violence on dictatorship or military rule is not open anymore. So it's just a matter of democracy. Yo creo que la modernización de España también pasará por reconocer los derechos absolutos de catalanes, vascos y gallegos en crear un Estado diferente, o bien esto radicalizará las posturas y Cataluña y Euskadi se irán de España. No me gustaría que España se convirtiera en una nación de naciones, para nada. Considero que soy español y España es mi patria. Luego lo demás son... Usted imagínase que todo el mundo hiciera lo mismo. Nos pasaría lo mismo que en Bosnia, que en Yugoslavia y en todos los sitios. Sería lo mismo. Pediría la independencia a Cataluña, la pediría a Sevilla, la pediría a Valencia, la pediría a Euskadi, la pediría a todo el mundo. Creo que no romperíamos la nación por completo, lo que es España en sí. Yo no quiero una confederación de países dentro de España, yo quiero una España unida. España es España, una. Los sentimientos nacionales no se pueden eliminar fácilmente, se puede tratar de que sean respetuosos con los otros sentimientos nacionalistas, pero la gran mayoría de la población mundial tiene sentimientos nacionales. Sobre un total de 2.671 vots emesos, 12 nuls, 29 blanc, 61 nos, 2.569... Proclamem a ells damunt
municipi que ha votat lliurement i democràticament la independència de la nació catalana. Since the Orange-de-Mund poll on September the 13th, 2009, dozens upon dozens of towns and villages around Catalonia have been holding similar polls on Catalan independence, and many more are planning on doing so, the capital, Barcelona, included. Through these polls, the Catalans are sending a clear message to Spain. For 300 years, we have had to listen to you and do what you tell us. Now this is what we have to say.